Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sehat, kami DPK PPNI Rumah Sakit Juanda Kabupaten Kuningan Provinsi Jawa Barat mempersembahkan video edukasi tentang pencegahan TBC dengan 6 etika batuk. Selamat menyaksikan. Halo Sobat Sehat, tahu gak sih ternyata batuk dalam waktu lama itu dapat menyebabkan penyakit seperti TBC. Apa sih TBC itu? Mari kita bahas. Apa itu TBC? TBC adalah penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini dapat menyerang siapa saja dan organ tubuh yang diserang biasanya adalah paru-paru, tulang belakang, kulit, otak, kelenjar getah bening, dan jantung. Kenapa batuk dapat menularkan penyakit? Karena batuk dapat melepaskan lebih dari 5.000 basil TBC dari paru ke udara. Sehingga udara yang terkontaminasi basil TBC ini kemungkinan dapat dihirup oleh orang lain dan memungkinkan terus berkembang menjadi terinfeksi. Tujuan dari etika batuk yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau lebih dikenal dengan bahasa droplet dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Salah satu pencegahan TBC yaitu adalah dengan beretika batuk. Berikut merupakan 6 langkah beretika batuk. Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Keempat, jangan buang dahak sembarangan. Kelima, jangan lupa membuang tisu ke tempat sampah. Keenam, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Ayo, cegah penularan TBC dengan 6 etika batuk. Jangan sampai lupa ya. Dadah.